I ndai hkalup labau nga shaloi, ya screen loi share yu ga i ran gaw. Kai, anhte mu na sai, i ran gaw, anhte a hkalup labau ru di hte ru di maka hpe bai aru yu ai lam, i labau ngu shaloi gaw, anhte bai sumru yu ra ai, myit dum ra ai, i shaloi gaw, Tara Jahpang laika 32:7 gaw hti shaloi, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw galoi mung shadum ai, i lai mat wa sai aprat ni hpe galoi mung aru yu mu, dum ra ai, ngu na shi galoi mung tsun ai. Lai wa sai aten hta, shanhte kaji kawa ni hpe Karai Kasang gara hku lam mu ai wa, ya nanhte, htaw, ga sadi lamu ga nnan de shang wa shaloi, galoi mung dum ra hku nga. Shaloi gaw, nang kaw gaw, Karai Kasang gaw shanhte a gara hku amyu tai wa, gara hku Karai Kasang woi wa ngu hpe galoi mung dum na matu rai nga i. Shaloi gaw ya, ningnan de sa wa na ni, tinang kadai re i, Israela amyu ngu kadai, Karai Kasang gara hku hkye la ai ngu hpe e, shi gaw dum na matu re ai hku rai nga, dum na matu. Ahkyak ai i, tinang kadai re ai ngu hpe gaw aru yu ra. Shaloi dai ni anhte gaw amyu, ru sai amyu hku na gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni re. Makam hku na gaw ya law, law malawng ya anhte KBC i gaw hkalup makam rai nga ai. I rai gaw anhte a identity, anhte a ru di, anhte kadai, makam masham kaw gaw anhte kadai, hkalup hpung masha ni rai nga ga ai. Rau anhte gara kaw na sa wa ai, aru yu ra i, dum ra i, galoi mung dum ra. Shaloi dai na kalang mi bai, aru yu ga, myit dum yu ga, shaloi gaw mi, anhte hpa-awn wa mung tsun ai hte maren inclusive hku tsun na re. I, rai timung, hkalup hpung a lam tsun na re majaw, i hkalup hpung gara hku pru wa ngu shaloi chyawm gaw, kaga hpung kaw na pru wa rai nga anhte gaw. Shaloi gaw, ndai labau hpe tsun ai shaloi gaw, labau hta byin ai hpe tsun na re, dai hpe mung chye na ya, kai wa i yawng hpe hkra hku na gaw n tsun na re, rai timung, mabyin hpe byin lai wa sai ngu hpe tsun ai shaloi, dai hku byin lai wa lam hpe chyawm me gaw, dai hku hkrak ngu na tsun na re, ngu na mung i shawng nnan lajin ai hku re. Kai rai shaloi gaw, ru di ngu sa gaw, anhte hkalup labau hpe hkaja shaloi chyawm gaw gai nga i, gai law hkra, hkawng masum mali ya i mai hkaja rai nga, shaloi gaw dai ni, dai na, nayi hkying hkum mi laman kaw gaw, ndai ru di nga shaloi chyawm gaw, ahkyak di nnan hpang wa ai ru di hpe mahtang tsun mayu ai. Dai gaw, aten ladaw gaw tsa ban 17 re. Kachyi mi ndai tsa ban 16 htum wa hte tsa ban 17 gaw gai ahkyak ai. I, ndai tsa ban 1600 jan ngu ga re, 1600 jan ning gaw e, ndai gaw ahkyak ai, anhte labau gaw, anhte makam masham labau gaw, i, rai gaw, shara gaw gara gaw re ngu, England mung gaw gai ahkyak ai hpe mu lu ai, ndai ru di gaw, anhte England mung, i, London mare gaw gai ahkyak ai. Ya du hkra anhte sa chye lu, ya du hkra moi na hkalup nawku jawng ni nga ai lam hpe e tsun, mu lu ai sumla gaw, i. Rai gaw, anhte garan pru wa ai chyawm me gaw, Church of England ngu Anglican nawku hpung rai nga ai. Rai gaw, ndai lahkawng ya ndai gaw shachyen ai, i. Shaloi gaw, tsa ban 17 ning shara gaw England mung gai ahkyak ai. I, ngu na ndai lai masa lam lahkawng gaw anhte chye na ra, ndai chye na shaloi anhte hkalup hpung hpa majaw pru wa ai, ngu ai hpe anhte asan sha mu lu na i. So, Puritanism hte Separatism ngu ya du tsun mat na i. Ndai England mung na Church of England kaw byin lai mat ai ndai lai masa lahkawng gaw gai ahkyak ai. Ndai hpe anhte yu mat ga, ngu na masha gaw, ahkyak dik ai masha gaw lahkawng nga ai i. John Smith hte Thomas Helwys ngu wa re. Shaloi gaw, ya du, America kaw ma, America kaw byin lai hpe ma tsun na, tsa ban 17 ni gaw America kaw gara hku byin mat ai. I Roger Williams ngu wa mung nga ai, dai wa na lam mung tsun na. Ya ru di ngu shaloi gaw ndai England mung kaw byin ai gaw ndai masha lahkawng hpe anhte chye jang gaw, ni tsawmra mi hkawn sai. Ngu na ndai shaning gaw ndai masum hpe e anhte chye gaw chye ra na re, ya lut ngu na ram pyi, anhte gara kaw na byin ai. Ngu shaloi gaw ndai dik masum i anhte, 1607, 1609 hte 1612. Ya ndai hpa ni re kun i, ndai date masum ndai gaw ahkyak nga ai. Kai, ndai gaw langai bai yu mat yu ga. Kai, ya ndai gaw, ya ndai hpe sha ngai sang lang mat wa na i. Shaloi ya anhte chye ra na gaw ndai mi tsun ai hte Puritanism ngu ai i, ndai England mungdan kaw e byin ai. I Puritanism nga gaw, English hku gaw purify ngu, jasan jaseng ai ngu ga rai nga. Tsun yu gaw, ndai hpung gaw kachyi mi san seng ra lam nga ai, tsun yu gaw kachyi mi gram ra lam nga. I Church of England gaw shanhte hku na gaw gram mayu ai i, nawku hpung a makam hte grau na gaw ndai nawku hpe woi awn ai lam ni, grau nna gaw ndai hkalup hkam ai lam hte seng na shanhte gaw chyi mi gram mayu ni nga ai hku rai nga. Sha gaw ndai Puritanism ngu ai ndai kaw byin wa. Shaloi gaw ndai lahkawng nga ai hku rai nga. Church of England ngu gaw manu mana state church rai nga i, ndai Church of England na daju gaw, head of the church gaw hkawhkam ni rai nga. Ya lai wa sai mani din sha lup gaw Elizabeth II mung, shanhte a Church of England na head of the church rai nga. I dai ten gaw Queen Elizabeth ngu ai nambat langai wa, ndai Elizabeth ni gaw n loi i, Elizabeth ni gaw labau gaw n loi, ya hte n nga mat ai gaw nambat lahkawng. Ndai nambat langai Elizabeth wa mung, shi gaw tsawmra mi ja ai, tsawmra mi mungdan hpe ndai kaning ngu na i rawt jat hkra grai woi awn lu. Rai timung, shi gaw ndai Church of England ngu ndai state church rai nga, ndai mungdan asuya e nan up ai, mungdan masha ni yawng ngu na ram, tara shang masat tawn da ai, yawng nawku ra, nawku hpung rai nga. Shaloi Queen Elizabeth nambat langai wa mung, n nawku n mai, ye, shi tsawmra mi tara shaja ai hpe mu lu ai. Shaloi gaw, dai ni anhte England kaw gaw, mying kaba ai ndai dakasu lahkawng nga, Oxford hte Cambridge. Shaloi gaw, dai ni anhte hkalup hpung ni byin wa na matu grai n-gun jaw dat ai dakasu gaw Cambridge rai. Hi, Cambridge dakasu rai nga. Shaloi ndai Cambridge dakasu kaw na ndai professor ni gaw, ndai hku mungdan asuya e dip up nna yawng hpe i, nawku yang n mai ngu ai ndai asuya kaw na nan dip ai ndai lam hpe gaw, shanhte gaw nau gaw n ra wa hku rai nga, n ra wa majaw she, shanhte mung Anglican hkalup hpung she rai timung, n ra ai lam hpe tsun wa, tsun hpang wa, ndai professor ni kaw na hpang, tsun majaw hpung woi ni kaw na hpang, i, ndai Cambridge kaw na hpung woi ni, professor ni. Shaloi gaw kai, dai ni anhte gaw Protestant ngu rai anhte gaw, i, Roman Catholic kaw na anhte gaw shut ai hpe htawng madun na anhte gaw gumlang ai i, anhte gaw ndai hpe ndai hku ga galen gale pru mat wa, protest galaw na i, ninghkap na anhte gaw pru mat ai rai nga. Shaloi gaw, ya ndai gaw, anhte gaw Protestant ngu hpe shabyin ai. Church of England ngu mung Protestant nawku hpung sha rai nga i, Roman Catholic hte n bung ai. Rai gaw, anhte Protestant ni wa shada da bai protest galaw ai, ndai gaw labau shang rai i, ndai Cambridge kaw na hpang wa. Moi gaw anhte ninghkap ai gaw Roman Catholic, ya gaw shada da bai ninghkap hpang wa hku rai nga. Ndai Puritanism ngu gaw dai rai sai. Nawku hpung hpe shanhte gram, grai gram mayu ai i. Ya hpa baw gram mayu ngu ya npu de sa wa na i. Shaloi gaw, ndai ni gaw gram mayu wa kaw e, Cambridge dakasu gaw grai ahkyak nga ai. Rai gaw, dai kaw sharin hkam la ai ni, professor ni kaw na tsun ai na la ai ni gaw, kangwi kangwi anhte hpa baw hpe shabyin wa ta, hkalup hpung ngu maga de shabyin wa, ya dai hpe yu mat yu ga i. Shaloi gaw, ya nang gaw, okay, ya nang gaw yu dat ai shaloi gaw, ndai hpe shawng naw yu ga. Shaloi gaw, lahkawng nga hku rai nga, langai mi gaw hpa baw i nga ga, ndai Church of England hpe e, ndai gram mayu ai kaw he, ndai moderate ngu anhte chye hte maren, nau n pyi ai ngu ga, ya na ga hku, a pyi n za n re i, ndai Church of England nawku hpung kata kaw rawng na, gangwi gangwi sha ndai grau na gaw ndai hkalup hkam ai lam hte seng ai lam, nawku daw jau ai lam hte seng na, angwi sha gram mayu ai ni, kata kaw rawng mayu ni nga hte, nang maga de gaw separatist ngu gaw, rawng ai baw n rai sai, shakut gaw shakut yu ai shanhte, ting rawng ai baw n rai sai, hpung kaga ga she galaw ra sai, ngu ai group ni mung nga malu ai. Dai hpe English gaw radical separatist ngu tsun ai. I, shawa, ndai lahkawng gaw yu dat ai she, anhte kaji kawa ni ngu ga, i, hpung, hkalup hpung ngu hpe shabyin dat na, i, makam sha n rai sai, hpung hpe yaw, hpung hpe nan ndai laksan anhte nawku na, laksan anhte up hkang na, i, ndai hpung hpe nan shabyin dat ai gaw, ndai radical separatist ngu ndai kaw na sa wa hpe mu lu ai. I, shaloi gaw ya nang gaw yu dat yu ga, ndai shanhte a makam, ke hpa baw hpe shanhte, nambat langai gaw shanhte gram lajang mayu gaw, hpa baw i nga shaloi, ga shaka ningnan chyum masa hta mahta ai nawku hpung. Ya tsun mayu gaw, Church of England hpe shanhte myi hku yu dat ai shaloi, ga shaka dingsa hpe shan, ningnan hpe hti nna, ga shaka ningnan kaw na shawng ningnan na Hkristan ni nawku ai hku n rai taw ai i, shanhte lai masa hku n rai taw ai, dai majaw kachyi mi gaw gram ra na re, ngu na shanhte n ra ai mung hpa baw ta, nawku hpung wa hpe mungdan asuya ni e tek jum tawn da i, ading tawp tek jum ai dai ten gaw, state church rai nga ai i, na nawku hpung hpe she, oh, asuya ni wa jum ai hpe ma shanhte grai n ra. Ngu na hpung woi ni hpe shanhte nawku mat ai shaloi, hpung woi ni hpe nawku hpung ni n mai lata hku rai nga. Htaw, Church of England kaw na ndai bishop ni she ga yawng hpe shara jahkrat ai rai nga. Shi gaw shanhte gaw, shanhte a ndai buga ni i, mare buga ni gaw shanhte nawku hpung ni law law nga ai ting, shanhte mung n chye ai i, shanhte lam mung n chye ai ni du shaloi gaw, shanhte dai hpe n ra ai hku rai nga. Nang gaw nawku hpung ni hpe, hpung woi ni hpe tinang buga kaw na lata yang kaja na re. E, dai rai nga, dai hpe shanhte gaw chyi mi ra ai, ra na, ndai nawku ai shaloi mung hpa baw ta nga shaloi, ndai laika hti rai nga shanhte gaw, dai ni mung lang ai, ya hting na anhte a, ndai Queen Elizabeth II hpe shanhte lu bai shaloi, yawng ka da rai nga, kyu hpyi kaw na hkawt yawng ka da, ya hpe hti rai nga. Shaloi gaw shanhte gaw ndai nawku wa shaloi ndai group ni gaw, ndai hku gaw n rai sai sha, ndai n hti sha, dai gaw woi awn ai wa myit lu ai hpe asan sha, dai hpe spontaneous worship nga i, asan sha tsun na, e, dai hku nawku ga, ngu na shanhte tsun hpang wa hku rai nga, tsun hpang wa i. Shaloi gaw, ndai John Smith ngu wa, ya nang gaw yu dat ai shaloi gaw, ndai wa gaw loi mi, dai zawn e tsun ai kaw na tsawmra mi, shi gaw gwi ai hte, lai hka rai na, shi shakut mat nna hpang e gaw hpa baw da hkalup hpung ngu byin mat wa i, dai gaw radical separatist, separation i ga mat wa, ga mat wa. Kata gaw n rawng sai, moi gaw rawng yu ai shanhte, n rawng sai. Shaloi gaw, ya mi tsun ai Dick e, kai ahkyak ai, 1607, tsaban 1607 ning gaw, ndai John Smith ngu wa gaw, Cambridge kaw jawng sa lung ai. Dai kaw she, dai mi tsun sai hte maren, Cambridge na mi na, ndai gram lajang mayu ai professor ni sharin dat ai. Dai hpe shi hkap la mat na she, ga garan hpung masa ngu, anhte gaw laksan rai ra sai, ndai nawku hpung kaw n mai nga sai. Ni hpe gaw rim ai rai nga, lahkawng sha lata la mai, mungdan htawt na i, si na i, dai sha nga hku rai nga. Rai gaw, anhte chye hte maren yawng gaw mungdan htawt ai ga rai nga, e, si gaw n gwi sa, htaw, mungdan htawt mat ai. Law malawng gara de htawt mat ai ta? Holland, Netherlands mungdan de htawt ai. Amsterdam ngu myu kaba de htawt mat ai. Dai kaw gaw manu mana lut lat ai mu ai kaw na, religious freedom nga ai. Dai kaw e anhte Mennonites ngu ya du tsun ai shaloi lawm wa na, dai hkalup hkam ai lam hpe galaw hkang wa sai nawku hpung ni nga dai gaw i, ndai hkalup hpung hku gaw n re rai timung, kamsham ai ni hkalup hkam hpang wa sai i, rai gaw dai de htawt mat ai da. Sha gaw 1609 ning gaw dai kaw du ai. Dai kaw du na, oh, hkalup hkam la ra sai. I, tinang hkum tinang hkalup hkam la, John Smith wa gaw. Ndai kaw loi lak lai yaw. Ya shi hpe kadai n hkam ya. Hkalup kalang bai hkam ra gaw shi dum ai. Ya anhte chye tawn dan na gaw, Protestant nga timung ndai Church of England gaw ma aten hta hkalup hkam ai rai nga, infant baptism ngu nga. Shanhte gaw yawng ma aten hkalup hkam ngu chyalu re ai, John Smith mung. Rai timung shi Chyum laika hti ai. Ya ndai gaw ahkyak ai i, Kasa laika 837, Mahte 28:19 hpe shi hti da. Hti sha dai gaw tsun ai gaw, Hkristu hpe hkye la Madu ngu yin la ngut sai ni gaw, dai hka hte wenyi hta hkalup hkam ai ngu hpe shi myit dum dat ai. Hkristu hpe hkye la Madu ngu ngai moi kaji ten chye wa shani ngu myit ai. Chye pyi n chye, Yesu nga re pyi shi n chye kaji ten gaw. I. Majoi hkam ai hte rai taw nga. Rai gaw shi gaw, ndai Madu hpe chye, Hkristu hpe ngai chye sai, ya ngai dai ni Chyum jawng ni ngut na Yesu hpe ngai chye sai la, hpung woi tai wa sai, rai gaw, ya ngai hkalup bai hkam ra ga rai nga. Nga sai ya shi gaw Amsterdam ngu ndai Holland mare gaw du mat ai sha, shi gara hku hkam la. Ndai wa gaw lak lai i, hpa baw ta, tinang hkum tinang hka jaw hkam la. Dai ten, yu hkalup hkam ai nga sai ya nang gaw, Jinghpaw ga si gaw, chyum lup nga lawm ai majaw lup ai n re, hka hte hkalup hkam ai ngu ga. Kamsham ai ni, masha kaba ni, hka hte hkalup hkam ai, gara hku hkam ai, jaw la, effusion, tinang hkum tinang hkalup hkam la hpe mu lu ai. Shaloi gaw, ya nang gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta? Ya ndai John Smith wa gaw, Church of England kaw na mung pru mat wa ai, mi tsun ai Puritan ngu ai ndai, nawku hpung Church of England kata kaw naw rawng nna, hpa baw ta? Ndai gram mayu ai hte mung shai mat wa ai. Ngu jang separatism, shi mung separatism ga garan ai hpung ni re ai. Rai timung, ga garan ai hpung ni England kaw nga ai dai ten, ga garan ai hpung ni gaw hkalup bai n hkam ai, kalang ta bai n hkam shi ai. Ye, shanhte gaw naw tsun ai sha naw rai taw nga, myit yu ai lam sha naw rai taw nga, shi gaw hkalup, tinang hkum tinang hkam la dat ai hte gaw, John Smith gaw ndai hte masum hta shai mat wa i, tsun majaw gaw lak lai ai langai tai mat wa shi gaw, i, ndai hpe hkawn na sai, ya dung n hkawn yang bai san ga i, Anglicanism kaw na mung shi pru mat wa sai, Puritanism ngu ai, shanhte nawku hpung dai Anglican nawku hpung kata kaw nga nna, gawng ngwi gram mayu hte mung shi shai mat sai. Htaw, England mung gaw naw ngam taw nga ndai separatist ngu, ndai Anglican kaw na gaw pru gaw pru mat sai, rai timung, kalang bai hkalup hkam ai lam hpe n galaw shi ni grai nga. Dai kaw na shai mat wa. N ma gaw tsawmra lak lai i, rai gaw, hpa baw byin wa sana, anhte chye ai hte maren, shawng nnan na, mahkak ni nai kamsham ai ni hkalup hkam ai lam. Lup gaw grai n lup shi yaw ya, ndai gaw anhte chye ai, hka hte hkap la sai. Chyum ni gaw, ma gaw hkalup hkam ai ndai, ma kaji ten hkalup hkam ai gaw, n jaw ai, i, ndai gaw garai n rai shi ai, i, ndai n hkum tsup shi ai, ngu ga, kalang bai hkam ra, ngu na, kalang bai hkalup hkam la ai, John Smith rai nga ai, i, shaloi gaw, shi gaw, dai kaw wa na, shanhte gaw, shi gaw Holland kaw na kalang bai wa na, ndai Gainsborough ngu gaw, nawku hpung shi kalang bai wa galaw. Ye. Shaloi gaw, ya nang gaw anhte kachyi mi myit dum ra na gaw, ndai gaw, shanhte gaw, ndai gaw, John Robinson, ya nang ga anhte mu na re i, John Robinson ngu wa mung lawm ai, ya nang gaw Thomas Helwys ngu wa mung lawm ai, i. Shaloi gaw, mungdan, ndai gaw shanhte nawku hpung wa galaw ai, i. Rai timung, chye hte maren, kalang bai shanhte gaw, ndai kaning ngu na i, ashe byin wa majaw, kalang bai htawt ai, shanhte gaw, bai htawt, rai na, Holland mungdan de htawt, rai na, dai kaw na gaw, shanhte gaw, hkalup hkam la, tinang mi tsun ai hte maren, tinang hkum tinang hkalup hkam la, rai na nga taw ten hta, ndai Thomas Helwys ngu wa mung, lu su wa re da, shi gaw shi na dabe rai nga, lu su wa, shanhte Holland de htawt mat na matu shi karum ai wa re, rai gaw, dai wa hte rau sha Holland kaw du ai. I, tinang hkum tinang hkalup hkam la rai na she, shanhte gaw nawku hpung hpe Holland kaw kalang bai shangang shakang ai hku rai nga, Netherlands, Holland mungdan gaw kalang bai shangang shakang. Rai timung, ndai John Smith wa na manghkang gaw hpa baw byin ai ta nga she, Shi hkum shi hkalup hkam la ai hpe shi kaning ngu na i, nyeng n nawm dun mai i. A ya ngai, nye hkum ngai hkalup hkam ai gaw, n jaw kun law. Dai re majaw, ndai John Smith wa gaw, a, n mai sai, n mai sai, Holland mungdan kaw nga ai, ndai, mi tsun ai, Mennonites ngu ai ndai hkalup hpung kaw, ndai Mennonites ngu ai hpung ni kaw bai, anhte ngai hpe bai hkalup hkam ya rit, ngu na ndai hpung shang na matu, shi gaw tsun na hkyem ai shaloi she, ndai Thomas Helwys ngu wa gaw n hkap la. Thomas Helwys ngu hpe gaw John Smith wa hkalup hkam ai hkam ya ai. Ye, tinang hkum tinang hkalup hkam la ngut na shi gaw Thomas Helwys ngu hpe hkalup bai hkam la ya. Rai gaw shi sara wa gaw, tinang hkum tinang hkalup hkam la hpe n jaw dum na she, htaw, Netherland masha ni kaw hpung shang na hkyem ai hpe shi n hkraw ai re. Dai gaw shan lahkawng hpe mi ga law hkat ma. Ye. Dai sha n ga na, dai ya nang gaw John Robison nga ni i, ndai ni gaw, shi hte n htup mat nna she, ndai John Smith ngu hte n htup mat nna she, shanhte gaw gara de sa mat wa i nga, ndai Mayflower ngu ai ndai sanghpaw jawn na i nang, America de du mat ai nga, Congregationalist ngu ai nawku hpung hpe bai galaw mat ai i. Dai kaw na she gangwi gangwi Adoniram Judson ngu ni bai du wa, i yang gaw labau hpe yu dat ai shaloi ndai hku shachyaw la ga. Rai timung, ndai Mayflower daw gaw n tsun sai i, ndai gaw hkalup hpung n rai, shanhte congregational re ai majaw gaw. Shaloi gaw, Thomas Helwys hte n htup sai gaw, shi sara wa hte n htup ai majaw, htaw, England mungdan e bai nhtang mat wa. Holland kaw na shanhte gaw England mungdan hte kalang bai nhtang mat wa na, ya ndai ahkyak ai dik gaw hpa baw ta, 1612. Ndai gaw labau gaw, England mungdan gaw shawng ningnan hkalup hpung ngu na, i, shanhte hkum shanhte hkalup hpung, kalang bai hkalup hkam ai ni, shanhte hkum shanhte chyawm ai gaw Baptist n ngu ai, i, shanhte hkum shanhte chyawm ai gaw kalang bai hkalup hkam ai ni, i, dai hku nga. Yang gaw shanhte hpe yu nna she, dai kaw na masha ni gaw Baptist ngu na bai tsun ai, i, hka gaw kalang bai hkalup hkam ai ni, nkau mi gaw shanhte hpe Anabaptist ngu ai, i. Sha gaw 1612 ning gaw England mungdan de wa nna, English, England mungdan kaw shawng ningnan na hpung hpe gaw de ai, rai gaw, anhte a ru di gaw, 1612 re. Ye, rai gaw, o, gara kaw na pru wa ta, mi tsun ai John Smith kaw na, htaw, Puritan kaw na, gangwi, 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 anhte gaw hkalup hkam la rai nna, John Smith gaw tinang hkum tinang hkam la rai nna, nang shi na, tabe i Thomas Helwys ngu hpe hkam ya, dai gaw shan gaw n htup hkat ai, John Smith wa gaw htaw Holland kaw si mat ai re. I, yang gaw Thomas Helwys ngu gaw n htup ai majaw, bai wa na England mungdan London mare, London mare kaba, na Spitalfield ngu ai shara kaw e, 1612 ning kaw hkalup hpung ngu hpe gaw de dat ai. Kai, ndai gaw labau, shi gaw ya le makam gaw ahkyak ai. I, ya shanhte htaw ni tsun ai, nang England de garai n wa shi aten, htaw Holland kaw naw nga taw aten kaw na nang hkalup makam hkringhtawng hpe shanhte ka da sai. I, ndai gaw shawng ningnan anhte kaning ngu na i, hkalup hpung ni a makam hkritun gara kaw ngu madun mayu gaw, ndai hpe anhte mu lu ai. Declaration of Faith of English People Remaining at Amsterdam in Holland. Ndai laga hpe hti yu shaloi, 1611 ning kaw shanhte shapraw dat sai. I, 1611, 12 kaw shi wa galaw ai. I, England de bai wa na, 12 kaw shi wa de. Shi gaw 11 kaw shapraw dat ai ndai makam hkridun ndai gaw, yu dat yu shaloi gaw, nambat langai, Hkristu Yesu a si hkam ai lam gaw shinggyim masha ni yawng a matu re, laksan lata hkrum ai ni masha ni a matu sha n re. Ya nang kaw gaw, ya ndai nawku hpung hpe gaw, ya anhte hkalup hpung loi sharin ai ni, labau sharin ai ni gaw chye na le, General Baptist ngu tsun ai i. Shawng nnan byin wa gaw General Baptist rai nga, General ngu gaw, ntsa lam rai nga, yawng hpe ntsa lam hku na yu ai, yawng hpe tsun mayu gaw, General ngu gaw gara hpe tsun ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gade matu ngu ga san hpe htai ai re. Shi gaw ya anhte shawng nnan na ndai kaji kawa ni, Thomas Helwys wa ka ai gaw, Yesu a hkye hkrang la lam gaw yawng a matu re, yawng a matu re, laksan lata hkrum ai ngu mi n nga ai, kamsham ai ni yawng hte seng ai re, ngu Karai Kasang hpe shapraw. Dai gaw, Yesu Hkristu a si hkam ai lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang ai lam, yawng a matu, general people, general public, yawng a matu re. Ya laksan, laksan ni re, ngu wa, shai na matu, shai na matu, nambat langai gaw dai shi. Nambat lahkawng, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe kamsham ai kawn bai htak mat lu ai. Hkye hkrang la ai lam mai sum ai ngu ga ra nga. Ndai hkye hkrang la hkrum sai, Karai Kasang hpe chye timung da, htak mat lu ai da. Mai sum ai ngu hpe shi tsun ai nang gaw. Nambat masum, nawku hpung a awm dawm ahkaw ahkang hpung masha ni a lata hta rai nga ai. Congregational authority. Dai ni anhte na yu sai ni, i, law law re, nang gaw, na yu sai ni law law re. Nang gaw, nawku hpung a awm dawm ahkaw ahkang hpung masha ni a lata hta rawng ai. Hkrang kaji ai nawku hpung, smaller churches hpe grau sharawng ai. Shanhte gaw manu mana hkyik ai nawku hpung na le wa i, nau law ai gaw akyu n rawng. Smaller churches, hkrang kaji ai ni, masha nau n law ai, hkrak hkrak. Dai hpe shi grau sharawng ai. Ngu na nawku hpung hta hpung masha ni hpe daru sharin shangang shakang ai lam, discipline hpe galaw ra ai. Ndai moi kaw na hkalup hpung ni gaw, ndai nawku hpung masha ni hpe hpa baw da, shatum sharin shangang shakang ai discipline ngu ai hpe, shanhte grai ahkyak shatai hpe mu lu ai. Nawku hpung hpe woi awn ai ni gaw, hpung woi ni hte hpung tau ni re. Ya ndai, mi na ndai Puritan ngu hpe kalang bai sawn yu ga. Ndai Puritanism ngu ai i, Church of England kaw na, Church of England hpe shanhte gram mayu ai kaw dai ma lawm ai i. Ndai nawku hpung hpe woi ni gaw, ndai, ntsa kaw na n re i, ntsa kaw na yu hkrat wa ai bishop ngu ga le i, ntsa kaw na yu hkrat wa hku n re ai sha i, nang npu kaw na i, hpung woi ni gaw hpung masha kaw na hai hpa baw da, hpung woi ni, elders hte hpung tau ni ngu hpe shanhte gaw grau nna sharawng ai hku rai nga. Bishop, htaw, lahta kaw na lata dat ai, lahta kaw na n re sha, ndai hpung masha kaw na shanhte lata dat ai, hpung woi ni, hpung tau ni ngu ai ndai hpe, i, Presbyterian ngu ai, i, bishop hkrang kaw na elders ngu ai hpung woi ni, i, dai ni anhte lang ai hpung woi ni, npu kaw na hpung woi ni ngu ai, ndai hkrang hpe shanhte gaw ra ai rai nga, dai hpe asan sha ndai gaw hkrang shapraw dat sai shi. Rai yang gaw, shi ndai hpe ka ngut ai hte England mungdan hte wa na gaw, shawng nnan na hkalup hpung kaw gaw shi dai hku woi galaw sai lam hpe anhte mu lu ai. I, kai dai ngut jang anhte, ndai Thomas Helwys ngu wa gaw, ya dai ni anhte hkalup hpung ngu tsun ai shaloi, ndai mung ahkyak ai i. Shaloi gaw, ndai gaw, hpa baw ta nga shaloi, hkawhkam hpe ading tawk laika ka shi. I, ya ndai kaw na sumla gaw, shi ka tawn da re. I, shi ya du hkra nga, dai laye hte re, ya du hkra laika dai nga. I, ndai shi shapraw da laika. I, Thomas Helwys wa shapraw da laika. Ndai hpe hti yu shaloi, i, hpa baw tsun a ta? Mung up hkawhkam ni shing ndai asuya gaw da, mung chying masha ni a mu lu ai hkumhkrang, physical bodies hpe up hkang lu ai. Mung up asuya ndai a daru magam ahkaw ahkang gaw gara kaw sha nga, masha ni a mu lu ai hkumhkrang hpe nan sha up hkang lu ai da. Rai tim, shinggyim masha langai a myit masin hte myit sawn ai lam, conscience, hte shi a wenyi, spirit hpe chyawm gaw, up madu lu na ahkang n lu ai. Hkalup hpung ni nga shaloi gaw, ndai shapraw dat ai nga na i, ndai makam masham hte, ndai makam masham hte, ndai asuya ni lapran gaw hkalup hpung ni gwi gwi tsun ai hkalup hpung ni shawng re hpe anhte mu lu ai. State church, htaw, asuya wa shi up ai kaw na, anhte hkalup hpung ni hpa baw tsun wa ta? Up, chyagaw mai up ai. Anhte gaw na npu kaw taw na, gara kaw taw na, mu lu ai hkumhkrang, i, ndai hkumhkrang hpe nang up lu. Rai timung, ngai myit ai, ngai nye a wenyi hte seng ai lam, dai gaw hpa baw ni lawm wa na, ngai nye a makam masham lawm wa na, nye wenyi gaw ndai makam masham hte htuk ai, nga jang, lut lut lat lat dai makam masham hpe nang mai nawku ai. Hkawhkam wa nang n mai ai ngu n mai tsun ai. Hpa majaw, ndai gaw wenyi hte seng ai. Hpa majaw, wenyi hpe nang n lu up ai. Wenyi hpe up madu lu ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Only God rules the spirit of the people. Dai ka dat ai yaw. Ya nang gaw grai ahkyak ai shi a ga si gaw, ga si ga yan ni hpe yu dat ai shaloi nang gaw, "The king is a mortal man and not God." Madu hkawhkam e, nang gaw masha she re, nang gaw Karai Kasang n re ai. Therefore has no power over the immortal soul of his subjects. Ye. Dai re ai majaw, anhte n si n mat ai anhte a wenyi hpe nang up madu lu na lam n nga ai, hpa majaw nang mung si na wa sha re. Ye, n si ai wenyi hpe lu up ai gaw Karai Kasang sha nga ai, nga shaloi gaw, ndai ka hte gaw chye hte maren le, King James gaw du ai rai nga, King James du ai hte gaw, hkawhkam ni chyawm gaw na ra na lam gaw n nga le, gara de du na shi gaw, htawng de du na lam sha nga sai gaw, htawng gaw shi si mat sai. Ye, htawng gaw shi si mat sai. Shi gaw ndai lahkawng hpe, na religious liberty ngu shi gaw ndai grai ahkyak ai. Na nawku ai shinggyim masha ni hpe shi lahkawng hku na mu ai. Mungdan asuya gaw anhte hpe mu lu ai, tara ni jahkrat na mu lu ai hkumhkrang, dai ni anhte a ndai shamu shamawt ai lam, i manawt dingsawt, mu lu ai hkumhkrang hpe nang up lu ta. Rai timung, na a myit, ngai hpa baw hpe kam na, grau na gaw makam masham, ngai hpa baw hpe kam na, ngu ai ndai myit masin a, ndai ra sharawng ai hpe nang n lu up ai, dai gaw shi myit hte re. I, dai gaw ndai Thomas Helwys wa shawng nnan tsun hpang ai, in the religious liberty, lut lut lat lat, kadai mi n nga, yawng nawku mai ai. I, ndai hpe shi galaw dat ai hpe mu lu ai. Kai yang gaw, ndai gaw General Baptist ngu ai. I, ya ndai gaw yu dat yu ga. Ndai gaw yu shaloi, John Smith kaw na, htaw npu de din din san ai ga i. John Smith kaw na Thomas Helwys ngu na, 1612 Spitalfields, London. Dai gaw shawng nnan na General Nawku Hpung ngu hpe galaw dat ai. Dai kaw na makam hkrinhtawng ni gaw mi tsun ai hte maren, dai ni anhte lang taw nga, dai ni ya du hkra anhte i shangang shakang ai lam ni, ndai ni rai nga ai. Kai rai shaloi gaw, ya ndai kaw e, nawku hpung lahkawng ngu hpe anhte dum ga, i. Mi tsun ai General Hkalup Hpung ngu gaw hpa baw ta? Ntsa lam tsun ga nga yang, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gaw yawng hte seng ai, lata la ai laksan ngu n nga i, yawng kamsham ai ni yawng mai lu ai. Hkye hkrang la ngu hpe kamsham ai shaloi masha gaw htak mat chye ai. Dai ni gaw na General Baptist rai nga. 1612 kaw na hpang wa sai. Ga ya gaw 1616 kaw na London kaw sha. Dai dan gaw, ndai England kaw mung, ndai kaning ngu na i, kangwi kangwi gaw, shakut gaw shakut ai shanhte rai timung, asuya gaw grai naw up ai ten, grai naw dip da hkrum ai ten re, ndai 718 kaw na she, shanhte kachyi mi byin wa re, ya du, chyi mi dai hpe hproi ngu tsun dat na i. Kai yak ai kaw na ya ndai Henry Jacob ngu ai ndai, 1616 ngu ai ndai kaw e, JLJ nawku hpung ngu nga, ndai hpe anhte chye ra, J ngu gaw, nawku hpung up masum na mying hpe la re, Jacob, L ngu gaw hpa baw rai, htaw, Lathrop hte J langai mi gaw Jesse ngu wa. Ndai hkalup hpung gaw ya ndai tsun ai shaloi gaw, hpa baw hte matut wa na i nga, America hkalup hpung gara hku byin wa ngu hpe matut wa sai ga re. America gaw hkalup hpung gara hku byin wa ngu hpe matut wa jang gaw, anhte gara hku hkalup hpung byin wa ngu maga de rai rai wa sai i. Kai, ndai ni gaw particular ngu gaw, i ya, tsun ga nga yang gaw, myit na hte opposite rai nga. Ndai ni bai rai gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gaw yawng gaw n re lo, i, masha nkau mi matu sha re ai. Ndai group ni bai pru wa hpe mu lu ai. Shaloi gaw ya ndai hpe labau hpe kadun ai hku sha tsun na, i, ya grau ahkyak ai gaw ndai shanhte a makam, ndai magaw daw de i. Shaloi gaw yu, 1638 ning kaw na, ya nang gaw 1638 ning kaw na, i, ndai, ya ndai gaw kaning ngu tsun ai baw i nga yang ndai hkalup lup yaw, ya ndai gaw lup ai rau wa sai. Hka hta lup ai lam hpe grai rai nna galaw hpang wa gaw ndai particular nawku hpung ni re ngu na anhte labau gaw sharin hkam la lu ai. I, nang gaw 1638 ning kaw na, ya ndai JLJ Church ngu ai nawku hpung kaw na shanhte garan mat wa, garan ai. Garan ai kaw na 1638 ning kaw ndai John Spilsbury ngu ai wa gaw, ndai hkalup hka hta lup ra ai, i. Ya, Chyum laika hpe hti shaloi gaw, ndai lup ai hte bai rawt ai ngu gaw kumla rawng ai le i. Lup ai ngu gaw Yesu Hkristu hta si hkam ai. Lup ra yaw, jaw hte n mai, dai rai nga, kumla madun ra, lup mat sai, anhte gaw Yesu Hkristu rau si hkam sai, mara ni lup mat nna, ningnan bai rawt ai, lang bai rawt ai, dai hpe sharin, shi gaw ndai kaning ngu na i, dai hpe hkam la, dai majaw ndai hpe galaw hpang wa ai, i, John Spilsbury, i, hpung masha ni, ndai wa woi awn ai. 1638 ning kaw na shanhte gaw dai hpe myit hpang wa, 1640 ning ram kaw na gaw, shi gaw hkalup hkam ya sai, shi nawku hpung gaw hkalup hkam ai lam hpe, i, shawoi na hta grau nna lang mat wa sai. Shaloi gaw, moi gaw tsun ai ni nga a ta, i, ndai ntsa lam tsun ga nga jang gaw, hka hta lup na hkalup hkam ra ai, ngu na laika ka ni ma nga. I, rai timung, tatut gaw ndai kaning ngu na i, nawku hpung ni gaw jai lang ai lam hpe nau n mu ai. Rai timung, ndai John Spilsbury ngu ai nawku hpung masha ni gaw lang hpang wa hpe mu lu. A san sha lang hpang wa ai. Shi gaw, shi a nawku hpung kaw na ndai Richard Bland ngu ai ndai hpungtau wa gaw, ndai John Spilsbury ngu na nawku hpung kaw na hpungtau wa gaw, lup hkam ra ai ngu nna shi htaw, rai mung ngai hpe kadai hkalup jaw na, hkalup hkam ra gaw chye timung, gara hku hkam na hpe shi n chye. Dai majaw she shi gaw htaw mi tsun ai Holland mungdan de bai sa, ndai Holland kaw mung ahkyak ai anhte matu gaw, dai kaw nga ni gaw hkalup hpung ngu gaw n tsun ai, Mennonites ngu ai, Menno Simon ngu wa na hpang hkan ai ni, ndai Mennonites kaw na bai ga garan ai ndai Waterlanders ngu ni nga malu ai. Dai ni gaw hkalup hkam taw sai hku rai nga, shanhte gaw Holland gaw hkalup lup nat ndai hku galaw hpe shi wa yu la ai hku rai nga, ndai Richard Bland ngu wa ye. Nang gaw dai wa gaw nang, nta wa gaw dai yu la nna, shi mung dai gaw hkalup hkam la sai, ngu na, sawn la lu ai. Rai gaw, hkalup hkam rai nna, shanhte nawku hpung kaw dai shani, dai gaw yu la ngut ai kaw nna gaw, hkalup hkam ai lam hpe shanhte manu mana, i, galaw hpang wa hpe, nang kaw na mu lu ai. Rai gaw, ndai kaw na, i, lup ai lam hpe hpang wa ai. Grai rai gaw, ya nang gaw, shanhte group ni gaw, hkalup hkam sai hte maren, makam masham hpe shanhte shapraw ra sai, confession ngu ai hpa ta, yin la ra sai ye. Dai ni anhte ndai hku galaw gaw jaw ai, ngu hpe laika ka. Shaw dai ni anhte hkalup hpung ni, 1644 ning gaw First London Confession. Ndai gaw ahkyak ai gaw hpa baw ahkyak a ta? Hka hta dip nan dip lup ra ai, ngu hpe shawng nang ka dat ai. Ye. Mi na Thomas Helwys wa jaw, shi na makam masham hpe yu dat ai shaloi, grai wa gara hku galaw ra ngu hpe shi n lawm ai ye. Ye. Hkalup nan lup ra ngu hpe shi n lawm ai. Rai timung, ndai 1644 kaw na gaw, hkalup hkam ai lam hpe, ya na gaw, nambat langai, nawku hpung ngu gaw myit malai nna kamsham ai ni hpawng de nga ai uhpung she re. Rai gaw, myit malai ai ni gara hku hkalup hkam na, dip lup hkam ai lam chyu sha, hkalup hkam ai lam majing rai nga ai. Baptism by immersion ngu na kaw na byin wa. Ye. Nawku hpung gaw buga ginra hta mahta na gawde da ai hte buga hpung masha ni gaw awm dawng hpaw hkang nga nga ai. Dai gaw mi na, htaw General Baptist ni hte mung maren sha rai. Rai timung, ndai gaw, asan sha nga tsun wa gaw, Hkalup hkam ra gaw bai chye ai. Ma kaw na hkalup hkam ai hta n hkum tsup ai, hkam ra ai, ngu ai hpe gaw chye ai, gara hku hkam na, John Smith gaw hka jaw hkam la, i, law malawng hka jaw she, jaw hkam ai rai. Rai ting, ndai ni gaw hpa baw ta, dip lup ai hka kaw nan lup ai, nga i, lup nan lup ra ai. Dai majaw shanhte, ndai hkalup hpung sara ni gaw hpa ta pyi tsun ai hku rai nga, dai ni mungkan hpe yu yu da, tawng pawng napung gaw hpa baw rai hka re da, hka hka hkai da, yu yu, woi, Karai Kasang gaw hka ndai gaw hpan da gaw, hkalup hpung ni hkam hka hka, i hka kaw nan wa lup hkam na matu re ai, i tsun mayu gaw, shanhte ndai hpe grai arawng la i, ndai gaw anhte a kumla ndai anhte maka nan rai sai, kadai n galaw anhte maka i rai sai, ngu na shanhte gaw ndai hpe grai arawng la hpe anhte mu lu ai, hka hta dip lup ai. Okay, rai gaw, ya ndai gaw, particular nawku hpung ni htaw England kaw tsaban 17 ni kaw byin mat wa ai. Kai, America de bai du yu ga. Dai ten gaw, America de hprawng ai ni grai law gaw, hpa majaw, nang de grai zingri sai gaw, grai zingri sai gaw, ya nang gaw yu ai shaloi, America kaw e shawng nnan i, lamu ga sumla hpe yu yu ga, shaloi gaw, nang, ndai anhte, ya anhte nang gaw, ngai gaw nang ka-ang kaw nga, ya nang sinpraw hkran de rai nga, ngai gaw Texas, oh, ndai ka-ang kaw nga, rai gaw, htaw sinpraw hkran kaw, New Colonies i, New England ngu ai nga, England ningnan, ya nang gaw, shaba si nsam hte re i, dai gaw New England re. Rai gaw, ndai gaw ahkyak ai, i, New England gaw hpa baw ni lawm ai, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut ngu ni lawm ai. Sha gaw America mungdan gaw shawng nnan hkalup hpung sat galaw gaw New England kaw re. Nambat langai gaw Massachusetts ngu ai mare kaba kaw shawng du ma ai. Roger Williams ngu ai dai kaw du. Rai timung, dai kaw kadai ni shawng du? Mi anhte dum na re. John Smith ngu wa hte n htuk nna Mayflower ngu sanghpaw jawn ai ni htaw Massachusetts kaw nga chyalu, Congregational ngu ai nawku hpung hpe, i, ndai ma ni hpe hkalup hkam ya, i, loi hku tsun ga yang, dai ni gaw dai kaw nga taw chyalu. Rai gaw, dai kaw hkalup hpung ni gaw dai kaw hprawng wa na, dai kaw hkalup hpung de na nga shaloi gaw maya bu, i, state church, Congregationalist, i, ndai mungdan asuya ni mung yawng tek jum da gaw Congregationalist rai nga ai. Rai gaw, dai kaw du ai, bungli n byin ai. Roger Williams wa mung dai kaw bungli n byin ai. I, ya na gaw, yu dat ai shaloi, Roger Williams ngu ai ndai gaw, yu dat ai shaloi, 1639 ning kaw e, America nawku hpung, Rhode Island, ka ya ndai gaw, ahkyak ai, Rhode Island ngu moi n nga, mi tsun ai hte Massachusetts ngu gaw shawng hti du re, bungli n byin ai, ye, bungli n byin ai, gaw, dai kaw e, shi gaw n htuk dum sai, asuya ni hte mung n htuk ai, ngu na shi gaw loi lak lai ai ndai wa gaw, Native American ngu ai, America kaw nga ai, ndai kaning ngu ai, ru di masha ni nga ai i, Native ni nga, dai ni hte shi grai hkau ai da, grai hkau ai hpe, dai gaw wang nga taw ten hta. Dai Native American ni na ndai lamu ga ni hpe she ndai kaw nga ai, ndai New England kaw nga ai masha ni gaw kam ai hku la ya, ngu na shi ndai gaw colony rai nga, oh, hkawhkam wa gaw kam ai hpe madu la wa hpe shi n ra i, Roger Williams gaw. Dai majaw hkawhkam wa hpe shi gaw ninghkap ai. Dai majaw shi hpe hpa baw ta, nindan bai jaw ai i, America kadun ai hku tsun ga nga, England de wa na matu tsun ai ting, shi n wa, gara de hprawng ai, nam de hprawng ai, nam de hprawng na shi gaw, htaw Native American ni hte shi gaw grau jinghku hku ai. Dai ngut na shi gaw ndai Rhode Island ngu ai ndai lamu ga langai hpe shi gaw la rai na, dai gaw atsawm sha gawde mat ai i, mare de, mare de sha n-ga na shi gaw dai gaw, hpa baw ta, hpung de mat wa ai, kadun ai hku tsun ga nga, na gaw, 1639 ning gaw, Rhode Island ngu gaw, nambat langai na, hkalup hpung hpe wa galaw ai. Dai gaw shi gaw, hpa baw bai wa tsun a ta, nga shaloi, ndai Karai Kasang gaw da, ndai uniformity of religion, kaning ngu na i, langai sha i, nawku hpung langai sha nga ra ai, ngu na Karai Kasang gaw n tsun ai. I, tsun mayu gaw, ndai gaw, law law kadai mung tinang a kamsham ai hte maren, nawku lu ai. I, shi dai hpe tsun hpang wa, mi mung dai tsun hpang wa, i. Shaloi gaw, ya shi ndai lam hpe gara hku chye ai, dai rai nga. Mi gaw shi, Roger William ngu wa gaw mi tsun ai, anhte mi shawng kaw na tsun ai, Cambridge kaw shi Chyum jawng lum la sai gaw, dai rai nga, Cambridge gaw grai hkyak ai, Cambridge na sara ni gaw shi hpe tsun dat sai. Dai kaw na shi gaw England mungdan kaw lut lut lat lat n lu galaw ai majaw shi hprawng wa ai. Hprawng wa na America kaw du ten da, kadai ni naw hprawng wa, mi tsun ai particular nawku hpung i, mi na JLJ ngu na nawku hpung masha ni mung hprawng wa, hprawng wa she gara de du ai, Massachusetts kaw gaw bungli n byin ai. Dai majaw gara de wa, Rhode Island ngu gaw, Roger William ngu wa, mare de na i, ndai mungdaw galaw da sai i, mungdaw ngu ga le, dai ten mungdaw tai wa na rai nga, dai hpe galaw sai nga, yawng dai de bai sa wa, rai nga, shanhte dai gaw hkrup, dai gaw hkrup, hkrup rai na hpa baw ta, jahta, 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 jahta. Rai na, htaw, England mung gaw particular nawku hpung kaw na hkalup hkam ngut sai wa, Roger William wa hpe hkalup bai hkam ya. Dai gaw, 1639 ning gaw, shawng nnan na hkalup hpung hpe shi galaw dat ai. Gade a n-gun na sa, 19 tai zawn, mi tsun ai particular nawku hpung kaw na nawku hpung masha ni mung htawt wa, Rhode Island de du wa, dai kaw na shanhte gaw dai gaw nawku hpung hpe galaw dat ai lam re. I, dai ngu jang, nambat lahkawng nawku hpung bai galaw ai, nawku hpung bai galaw, dai kaw na hpung sara wa hte bai sha lahkawng atsawm sha pawng na Rhode Island gaw tara shang stake tai wa, i, shanhte dai hku shakut wa. Yang Roger William gaw separation of church and state, dai mi tsun ai anhte hkalup hpung ni a ndai ru di, ndai makam masham hkringhtawng dai gaw shi gaw bai lawm wa sai, nawku hpung hte mungdan asuya kaga ga re, ngu na shi gaw Native American ni hpe sasana galaw ai, ye, sanat ni n dut ya da, Native American ni hpe mungga tsun dan ai da, ngu na tsa chyalu ni mung n dut ya da, nang gaw Roger William a hkringhtawng rai sai. Rai gaw, kai, rai gaw, ndai gaw tsaban 17 ning kaw na labau ni rai sai. Dai na ndai gaw jahtum na i. Dai gaw ya, 1819 hpe kaji mi hpraw ai bai di dan na i. Hpang e mung bai mai tsun na i. Rai gaw ya nang gaw, nawku hpung America kaw mung nga sai. Htaw England kaw mung nga sai. I. Rai gaw, tsaban 18 du shaloi gaw, 1700 ning jan hpe tsun ai i. 18 gaw rai gaw, o, ndai asuya ni mung open byin wa sai, England asuya ni mung, dai gaw parliament ni grau, parliament ni grau na n-gun ja mat sai re ai majaw gaw, te u sam pai sanit n rai sai i. Shaloi gaw, lut lut lat lat re wa shaloi gaw, England kaw mung nawku hpung ni machyoi she law wa, machyoi she law wa, i. Grai galu kaba wa. England, America kaw mung machyoi she galu kaba wa. Rai sai gaw, ya, England mung gaw yu dat ai shaloi gaw, tsaban 18 kaw na gaw hpa baw byin wa ta, 18 htum wa, 19 de rai wa shaloi gaw, ndai William Carey ngu ai ni gaw hpa baw ta, sasana galaw ra sai. Dai gaw William Carey hpe laika ka ai i, William Carey gaw Andrew Fuller ngu wa laika ka hpe yu na, sasana galaw ra ai. William Carey gaw mungkan a ndai map hpe lamu ga sumla hpe yu na, Yesu a lam hpe n chye ni grai naw nga hka, nga na, England kaw shawng nnan na hkalup hpung sasana uhpung hpaw nna, William Carey gaw gara de du ai. England kaw, India kaw du taw sai, India kaw du taw sai. Dai ten hta, nang gaw tsaban 18 ni gaw America mung grai machyoi she galu kaba, galu kaba wa shaloi, sasana sa ra ngu ai shanhte a myit ni rawng wa. Dai shaloi, Congregationalist, manu mana college kaw e garai shamat kau sai la langai mi gaw, htaw, kaning ngu na i, Chyum jawng du mat ai, Andover Chyum jawng du mat wa. Dai Chyum jawng gaw she taw manu mana kamsham ai ni hte wa hkrum rai na sasana galaw ra sai, nga na, ngai sasana galaw ra ai, ngu na, myit malai lu ai la langai mi pru wa. Dai gaw kadai? Adoniram Judson. Dai wa gaw, o, sasana galaw ra ai, kadun dik ai, anhte shi lam yawng chye. Kalang ta sa wa, gara de sa, htaw India kaw, anhte hkalup, ndai sasana ni nga ai da. Dai shaloi shi gaw hkalup hpung gaw n re. Rai timung, shi gaw India de sa wa ten hkalup lam gaw anhte hkalup hpung tai mat ai, anhte yawng chye ai. Nang gaw dai William Carey hte hkrum na sasana gara de du mat ai. Myen mung de du mat ai. Shaloi gaw gai, shi gaw Congregationalist rai nga, rai gaw Congregationalist ni gaw hka n mai sai, ye nang hpe n lu sai, nang hpe anhte n karum sai nga hte gaw, Lutherize ngu wa gaw, America de bai wa na dai, America kaw nga ai hkalup ni hpe yawng hpe gai Adoniram Judson hpe karum ra sai law, nga na, ning htan dat ai i, hkalup hpung law law hpe ning htan dat ai i, gaw hpa baw ta shawng ningnan na hkalup hpung ginjaw ngu tai wa i, nang gaw, dai gaw, anhte hkying mi 814, dai kadun ai hku bai tsun ga, kadun ai hku le, dai gaw galaw, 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 galaw re hte, nang gaw mung lahkawng brang na mat sai. America gaw mung anhte chye hte maren, ndai Civil War byin ai, i, South hte North ngu garan ai, i, n bung ai, makam mung n bung ai, grau na gaw shanhte a ndai hpa baw ta, slavery, mayam hpe ndai Southern ni gaw mayam hpe ra ai, htaw North ni gaw mayam hpe n ra, dai gaw myit n hkrum hkrat na ga karang mat ai, 1845 gaw Southern Baptist ngu byin na, nang anhte de gaw North. Southern ni gaw majan sum ai rai nga, majan sum sai gaw, shanhte na dinghku majan gaw, majan sum re sai gaw, tsawmra mi kaning ngu na n-gun yawm mat ai aten, North kaw na ni gaw manu mana n-gun ja ai aten. Dai aten rai sai, North kaw na sasana sara ni gara de du wa ai? Myen mungdan de du wa ai, Jinghpaw Wunpawng ni kaw du wa ai. I dai gaw, kadun ai hku na anhte tsun dat ai lam re. Kai rai gaw, dai gaw, tsaban 819, i, dai hpe kalang ta kadun ai gaw tsun ai, kai, hpang jahtum. Ya dai ni ru di, i, tsaban 17 ning gaw anhte ni Samari hkalup hpung ngu nna tai wa saga ai, labau gaw yu dat ai shaloi, shaloi gaw anhte a ru di makam hpe hpa gaw sharin la na, i, ndai gaw ahkyak dik rai na re. Ya ndai gaw anhte law malawng chye lawm ai zawn, aru yu shaloi gaw law malawng chye lawm ai zawn, nau n dum kau dat ai ni, nkau mi bai rai gaw, loi bai shangang shakang ra ai ni lawm ai hpe mu lu ai. Nambat langai gaw, kamsham ai ni chyu sha hkalup hkam ai lam. Kaya nang gaw, hti dat yang gaw, aloi zawn zawn nga i. Dai ni anhte ma ni hpe hkalup hkam ai hpe n hkum tsup ai. Ya, ni na anhte kaji kawa ni grai pyi pyi na re tsun ai gaw, i, ma hkalup hkam ai ngu gaw, i, n loi re. Shanhte tsun dai gaw, dai hpe tsep kawp n hkam ai, i, n hkap la. Nang gaw, ya nang gaw ahkyak ai gaw, ya ndai ni yawng matut ai hpe mu lu ai, i. Kai, hkalup ma ten gaw ngai hpa kam ai re mung n chye, ngai kadai re mung n chye, myi tinang a mying mung n chye ai, i. Kaning di na hkalup hkam ai dai gaw lachyum pru na, kamsham ai ni chyu sha htip lup na masha ningnan bai tai ai. Shaloi gaw dai rai nga, kamsham sai, kaja wa kamsham na, kung hpan sai, chyum masa hpung ai yang gaw, ndai lusha shaja nga chyu chyu sha lu ai ni n rai sai i, lusha shaja sha nna kung hpan sai ni chyu sha hkalup hkam ai. I dai majaw dai ten gaw, moi na lam ni hpe bai yu shaloi gaw, ndai 44, 45, 45, 16, 17, dai kaba maga de she shanhte gaw dai ni hpe she hkalup hkam ya. Ngu na shanhte hkalup hkam ai gaw hpa baw naw, naw tsun ra, masha man gaw naw tsun dan ra. Ndai, dai ten gaw nang masha ni yawng madat ai re hku rai nga, kai, nang kaja wa kamsham sai nga, sakse hkam yu. Kai, shi a sakse hkam ai hpe naw, hpaji naw daw ai shanhte. Ndai wa kaja wa hkam sai, moi gaw ding re re law, ya, shi kaja wa myit malai sai nga na, ya, kaja wa shai gaw shai mat sai. Dai shaloi she shi hpe hkalup hkam ya. Ye. Nang gaw, kamsham ai ni, kung kyang sai ni, chyu sha hkalup hkam ai. Nang gaw, wenyi hta kung kyang sai ni hpawng de ai shara gaw, dai masha ni a lata gaw, daru magam ahkaw ahkang hpe Karai Kasang gaw jaw da sai. Congregation a authority ngu dai rai nga, masha law shagu n jaw ai. Ndai gaw, grai ahkyak ai, hpa majaw hkalup hpung ni gaw, masha, anhte shawa daw sa, Hpung masha jet sai ni, hpung masha ni lata kaw daru makam ahkaw ahkang nga, ngu hpa majaw tsun gwi. Dai ni gaw kamsham sai ni re ai gaw, dai ni gaw hkum tsup sai, shanhte gaw kung kyang sai, pyi hkum tsup ting kung kyang sai ni re ai majaw gaw, shanhte myit ai lam, shanhte dawdan ai lam, shanhte tsun ai lam ni gaw, yaw sai, n shut sai, shut na yak sai. Dai majaw, ndai daru makam, ahkaw ahkang hpe hpung masha ni lata gaw jaw dat ai lam re. Ndai gaw kai sha kai, ndai hkrak mung hkrak ai zawn, sadi mung sadi ra. Lama anhte gaw 15 ning hpring jang sha hkam ra, hkam nan hkam ra nga i, htung lai leng hku hkam kau dat ai, kaja wa ndai majaw n byin ai i, Yesu a lam n chye ai, hkye hkrang la lam hpe n chye ai, hkye hkrang la ngu sha yawng lawm ai i, hkumhkrang hte seng ai lam, wenyi lam, ndai hpe atsawm n chye la ni, hkalup hkam na hpung masha tai ni law mat jang gaw, dai hpung, anhte gaw hpung masha ni lata kaw gaw re nga na, dai ni bai dawdan ai bai shut, rai jang gaw, hpa baw ta? Dai majaw nambat langai gaw, kaja wa kamsham sai ni hkalup hkam ai, rai jang gaw, dai ni law jang chyu sha, ndai uhpung gaw hpa baw ta? Jaw ai lam de du ai i, ndai uhpung uhpung gaw galu kaba, dai rai nga, grai hkrak ai, dai sha n-ga sadi mung sadi ra. Ndai htung hkai hku sha rai mat wa jang, ndai uhpung uhpawng gaw, ndai gaw majaw n byin ai ni law mat jang, bungli n byin ai. Shanhte gaw ndai hpe matut tawn da hpe mu lu ai. Gai, ya anhte tsun ai, ndai gaw nambat langai rai sai. Hkalup hpung nga hte anhte moi, religious liberty, i, kai wang lu wang lang, nawku ai lam hpe galaw na, separation of church and state, kaga ga re, ngu nna anhte gaw dai hpe shawng dum dum re i, n jaw gaw n re. Rai timung, ndai kaw ngai, ka-ang gaw bang tawn da hpe anhte yu yu ga. Sai gaw, ndai gaw gara kaw na pru wa, separation of church and state, religious liberty ngu gaw majoi kaman kaw na pru wa n re. Gara kaw na pru wa, shanhte hkalup hkam mayu majaw pru wa re. Kai jam sau sai la, anhte hkalup hpung ni, hkalup n mai hkam ai i, kalang bai hkalup n mai hkam ai. Yang, i, ni nindan katut ai hte, sat katut ai hte, America kaw du yang mung rai sai kun ngu yang, manu mana kayat katut ai i, manu mana gumhpraw ni fine katut ai anhte ni rai nga. Shaloi gaw, anhte kaja wa kamsham ai ndai hpe wa, lut lut lat lat n lu galaw. Ye, shaloi gaw, shanhte chye, religious liberty ra nga ai. Hi, dai majaw, shanhte religious liberty kadai makam masham mung wang lu wang lang, ya ndai gaw tsun ai shaloi gaw, Roger William ni gaw, Hkristan sha n re, Muslim, Jew, shi tsun ai gaw, hpa baw lawm ai, garai n nga du hkra lawm ai, garai n nga wa nang lut lut lat lat tsun u, i, yawng lut lut lat lat, shi dai hpe tsun kau dat ai. Jaw mung gaw jaw ai. Rai timung, ndai gara kaw na pru wa rai, hkalup hkam ai lam hpe kamsham ai ni lut lut lat lat hkalup hkam ai hpe shanhte galaw mayu majaw rai. I dai hpe n lu galaw, dai hpe manu mana tek jum ai gaw kadai rai, htaw state church rai nga, htaw asuya ni rai nga, Massachusetts gaw Congregationalist asuya ni, htaw England gaw Anglican asuya ni tek jum tawn, dai hpe n ra ai majaw, separation of church and state ngu byin wa ai. Ndai lam hpe shakut ai gaw hpa baw galaw lu na matu re. Kamsham ai ni lut lut lat lat htaw hka shi kaw sa nna, hkalup hkam lu na matu re. Asan sha masha man gaw hkalup hkam na ngai hkalup hpung re ngu hpe, ye, asan sha galaw lu na matu re. Ndai gaw grai ahkyak ai. Nang gaw hpang jahtum gaw, hkalup hpung ngu na ru di makam hpe yu shaloi gaw, confessional. Anhte gaw, anhte makam hpe asan sha yin la ai ni, i dai ni anhte poi taw sha mung yin la ga shaka ngu nga, ndai hpe anhte kam ga ai, asan sha rai masha ni. Ya dai ni, hkalup hpung ni shapraw tawn da ai, myit sa madun ai gaw, 1644, First London, Second London, kai naw nga, kai nga. An daram htat ai i, hkalup hpung ni a ndai, laika langai mi nga, hkalup hpung ni a makam hkritung ndai, confessional dai hpe hti yu shaloi gaw, hkalup hpung ni gaw masha ni hpe asan sha n tau ai i, anhte hkalup hpung ni rai ga ai. Dai gaw grai laklai gaw, hkalup hpung rai nna, hkalup hkam ai lam jaw ai ngu nna, nambat langai galoi n tsun ai shanhte. Nambat langai galoi mung shanhte ka gaw, sum ti langai Karai Kasang, Trinity, masum rai ting langai rai nga ai Karai Kasang, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang, ndai hte masum hpe Chyum laika hte raw anhte hkam kam ga ai, dai hpe shawng galoi mung tsun. Ye. Dai ngu dai hpang she hkalup hkam ai lam hpe bai shi tsun ai. Chyum ni gaw hkalup ni gaw, hkalup hpung ni gaw ndai hti shaloi gaw, anhte gaw tengman ai, jet ai Hkristan ni rai ga ai. Dai sha n-ga na anhte gaw kamsham ai hte hkalup hka hta dip lup ai ni rai ga ai, ngu nna tsun ndau ai hpung ni re, i, the confessional. Ndai hku yin la shaloi anhte gaw majoi yin la mu nna, hpa majaw yin la gwi ai. Dai rai nga, ga san gaw hpa majaw yin la gwi ai. Hpa majaw shanhte kayat katut ai, kayat katut ai she gara hku tsun ai. 30 lang ting kayat katut ai hpe, hpa baw de kayat ai nga. Ningsi pan e, mari pan hte kayat ai hte bung ai da. Kayat hkam gwi law ye, hkalup hpung ni. Ye. Hpa baw majaw, ndai hku yin la gaw majoi n nga, ndai Chyum laika kaw rawng ai gaw, anhte a matu gaw final authority rai sai, anhte na matu gaw ndai gaw do or die rai sai i. Dai hku nan shanhte gaw kam wa hku rai nga, dai hku nan kam wa nna, shanhte a makam masham hpe asan sha yin la nna hkrang shapraw ai hpung, yi na gaw Rudi, anhte gaw ndai ni re, ndai hku rai nna anhte byin wa ga ai, hkalup hpung ngu byin wa ga ai. Shaloi gaw hpang jahtum, Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe, moi chyaloi nhtoi na hpe dum mu da, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu mu. 32 ngu gaw shi ngut wa sai ga rai nga, hpang jahtum shi na mungga ngut wa sai kaw tsun ai re. Shaloi gaw shi, dum mu, galoi mung dum shangun ai. Ngu na Chyum laika gaw galoi mung Israela amyu masha ni hpe dum mu, ngu gaw galoi mung hkan wa wa re gaw, hpa baw ta, madat mara ra ai. Dum sai i, e, dai hte maren, madat mara u. Moi gara hku rai wa sai, moi gara hku byin wa sai, moi dai gaw Karai Kasang gaw tara na ni hpe gara hku tsun wa sai, moi kaji kawa ni hpe gara hku tsun wa sai, dai hpe madat mara u. Remember and obedient ngu nga i. Remember, dum ai ngu majoi dum ai ni, action, action. I, ning rai na dum ai hpe tsun ai ni, action. Dum jang hpa baw galaw na, hkan u, Karai Kasang tsun ai hpe nang hkan u, madat mara u. Nga sai gaw, dai ni anhte hkalup hpung ni a Rudi hpe yu dat ai shaloi, ndai, anhte hkan ra na, garai n hkan shi ai ni, loi yawm mat sai zawn re ai ni, ndai maka kumla, makam masham maka kumla ndai hpe yawm mat sai ni n-gun shaja, n-gun shada, i, rai n hkawn ai ni jahkawn la rai na, anhte gaw kalang bai tinang kadai re ai ngu i, dai hpe bai shangang shakang la ga, chyeju kaba sai.